Rwngnokni principal no habathai salaima dagimungno kebengwi rwngnogo tala rilaikha rwngnokni phwrwngnai tei swrwngnairok. Aboni yagulo lama bo kasolaikha borok. Patimung swrangsalo Kailasahar Danbilas rwngnokni. Kailasahar bwkhaste Chandipur block o khopjak Danbilas Gram Panchayat ni Danbilas kuchuk madhyamik rwngnogo bejuwa kwlaijak. Jora kwdwkma romwino a rwngnogo bebagwi khoroksini phwrwngnairokni simi rwngnogono phwrwngmungni samung khlaiwi tongo. A khoroksini phwrwngnairokni bisingono khoroknwi simino subject special phwrwngnai. Rwngnogo teibo subject phwrwngnairokno nango. Rwngnogo physical education phwrwngnai kwrwi. Rwngnogo aswk kwbangma bejuwa tongma yagulobo principal Torun Kanti Chakma rwngnokno kaham khlaino naikolwi tongjago hwnwi sakha rwngnokni swrwngnairok. Principal Torun Kanti Chakma rwngnokni swrwngnairokno twino belaino kha thangsajak. Rwngnogo swrwngnai khoroksabo salnwi saltham romwi phailiya hwnkhe swrwngnaini nogo thangwi bo kaham hamyarok saimanani bagwi chaitogo. Omo hai jora rogono rwngnokni principal Torun Kanti Chakmani rwngnokni habathai swlainani bagwi dagimung sokpaikha. Bo a rwngnokni haba yakarwi thangmani yagulo tabukbo a rwngnogo kwtal principal sokpaiya kho. Rwngnokni phwrwngnairokno twino MLA Sudhangshu Das ni aro thangwi o kok sakhe thangnai 9 September ono Sudhangshu Das swijak bwlai hangkor rwngswrwng tang bedekni achukphangno sakha. Principal Torun Kanti Chakmani haba swlaima thaini dagimungno rosanani bagwi. Phiyaba salba romwino wngwi tongo. Tang bedekni bwkhaktwi mungsa luagimung naharjakya kho wngmani bagwino swrang salo rwngnokni phwrwngnai tei swrwngnairokbo pal kheno rwngnokno tala riwi jolimung phunuk. Phung dambani simino rwngnogo tala rijakmani. Phiyaba dibor jora twi phano khoroksa adongbo phaiwi naiya wngma bai rwngnokni swrwngnairok jolijagwi amchaio jolimung panda khlaikha. Aboni yagulono Nutun Bazar Chomonibo phaiwi Kailasahar Kumarghatni thanglaisu khlaima lamaono kasulaikha swrwngnairok. দমলা higher secondary school. এর লাগি আমরা আজকে আমাদের টিচারটা, মানে আমাদের টিচার ট্রান্সফার হইব, এই কারণে আমরা স্কুলটা লক করে দিলে। এনো আইছে তিনমুখী রাস্তা নতুন বাজার, এই ono আয়া আমরা দাবি চাই যে আমাদের স্যার, আমরা স্কুলে থাকে, কিন্তু আমাদের স্যারের মতন অত শিক্ষা দেয় কেউ দেয় না। আমাদের স্যার কত শিক্ষা দেয়, ভালো ভালো সব। আমরা স্কুলটা কত ভালো হইছে, জলের প্রবলেম হইলে জলেরটা পাই, কিতা কিতা। আমরা স্কুলের মানে টিচার শ্রীযুক্ত তরুণ চাকমা আমরা এই স্কুলে চাই, আমরা যে Lama kasukjakma thai rwngswrwng tang bedekni khoroksa adongbo phaiya wngwi swrwngnairokni o jolimung panda teibo kotor khe khlaijakha. Lama kinaro kwchaui tongbaikha kwbangma malkhungrokno. Bureau Report, Kokkhorang.